Ciao ragazzi qui l'Elex bentornati sul mio canale ed eccomi qui con un nuovo video su Far Cry Primal In questo nuovo episodio ragazzi cacceremo e domeremo l'ultimo animale leggendario che ci manca Ovvero ragazzi l'orso sfregiato, caccia al grande orso sfregiato ragazzi Quindi l'idea di mettere subito il marker ragazzi come ben vedete è là in alto Io qua adesso mi sono arrampicato, adesso vi faccio anche vedere, bisogna stare un po' attenti Ok qua ragazzi e c'è veramente una vista mozzafiato ragazzi veramente guardate Oggi usiamo l'arco quello normale però di livello 2 perché vedete che è tutto figo Perfetto E ragazzi ho potenziato la clava che ora è così, è bellissima È al massimo E anche ho potenziato le lance al massimo Che sono così, stupende ragazzi Ho fatto anche le borse per contenere più lance, infatti ora ho 6 lance e 10 clave anche per le clave ragazzi Ho potenziato anche le schegge di pietra che ancora non le ho mai usate effettivamente Teniamole qua così ragazzi, perfetto Prendiamo l'arco e iniziamo la caccia ragazzi Allora il grande orso sfregiato Ok, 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 nooo Merda Ragazzi è difficilissimo gli arrampicarsi, adesso torniamo indietro Oddio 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 Porca puttana Che culo Meno male che c'era la fune raga, mamma mia Oh mio dio Ok raga Porca puttana ste rocce Allora Ok ragazzi effettivamente mi sono accorto di questo dipinto Che indica che qui c'è un altro Un'altra corda da usare Un altro Come cazzo si chiama Eh Bisogna appendersi lì insomma Non bisogna continuare di qua Aspetta mi sembra strano Ok Vai Oh Aspetta Merda Ok Ragazzi si va eh Qui c'è un'altra Ragazzi le acule dipinte Indicano Infatti un altro appendi Un altro appendino Sì Un'altra sporgenza in cui Arrampicarsi insomma Con la corda Ah no aspetta Merda Bisogna fare un po' così Uh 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 Dai No Allora devi collaborare però eh Appenditi al prossimo punto vai No Merda Oddio che cazzo è successo Mi sta bugando tutto Vai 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 Minchia ragazzi Sare moltissimi eh Ragazzi abbiamo fatto salire Minchia quanto siamo alti Ragazzi Porca Mamma mia Ragazzi Ho sentito un mammut Tra l'altro Incazzato Eh Ok Di qua vero Sì Ragazzi bisogna stare molto molto attenti a non cadere qui eh Ma veramente tanto Ok qua c'è un'altra Sforgenza Ragazzi sono veramente curiosissimo di vedere come è fatto Come è fatta questa ultima bestia leggendaria Ovvero il grande orso sfregiato Sono veramente curioso di Qui c'è Pietra del sud Prendiamola E anche Legno Perfetto Sta diventando notte raga È il tramonto Perfetto Ok Mangiamo perché Prima sono caduto Sì raga sento Sento chiaramente un mammut Dietro questa Dietro questa montagna E sento anche delle urla Quindi lo staranno cacciare Qualcuno starà cacciando il mammut Ok Un punto abilità ragazzi Vediamo un po' cosa possiamo potenziare Niente Sembra giusto Ecco un altro appendino Appendino ragazzi Madonna mia Un'altra sporgenza Vai Olè Perché c'è l'azzurro però C'è un bel tempo Vai vai Su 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 Cos'è sto rumore Ho sentito un passo raga C'è un grande passo Un passo di mammut Ragazzi Ho fatto un bel like Mi raccomando Un bel commento Ecco qua C'avevo ragione raga Minchia Questa è la montagna Dei mammut Ragazzi è bellissimo Sto posto Guardate Poi è popolato da mammut Che bello Che raga Avviciniamoci Cioè i mammut sono Pacifici Pacifici Fino a un certo punto Quindi Facciamo attenzione Ragazzi Facciamo molta molta Attenzione Madonna Però sono bellissime C'è una foglia verde Che vorrei prendere Senza Farli arrabbiare O spaventare Calmi belli Voglio solo Prendere La foglia Oddio No no calmo calmo Non ti faccio niente Minchia che ansia raga Ah Non ho fatto niente Non mi ha fatto niente Ragazzi Foglia verde Foglia verde Via da qua Via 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 Grazie No No non ti ho fatto niente Io non ti ho fatto niente Non ho fatto niente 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 C'è una sporgenza No No Non ho fatto niente Non ho fatto niente Non ho fatto niente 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 Vai veloce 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 Oddio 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 Oh mio dio ragazzi Porca puttana Porco Raga ve l'ho detto che sono pacifici Cioè fino a un certo punto Porco cane ragazzi la sei ancavata per un pelo Qui eh Minchia che ansia Quando viene in corone è bruttissimo raga Ok sta tentando effettivamente Notte Scendiamo la clava ragazzi Ok Continuiamo di qua ragazzi Dove andare di qua Che è cascatona ragazzi E' bellissimo sto posto perché è tutto Cascate Bellissimo E poi ci tocca Madonna sotto a quando si vede niente di notte Ragazzi Come giusto che sia Ok No no i lupi no Oddio Ma povero tapiro lo stanno massacrando No Via Sciò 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 Tutti quanti Non rompetemi le scatole Ragazzi mi sta tanto di Di tana sto buco Di tana di orso Però ci sono i lupi dentro Lontani mi voglio eh Sciò No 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 Stardo Sciò Sciò Ok Tapiro me lo prendo io Grazie No Sciò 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 Non fatti neanche tanto male Oddio l'acqua Ma respira qualcuno sott'acqua Perché ci sono anche piragne in sto gioco Non vorrei che Sta tornando Ma mi ha rotto le scatole però eh Quando è troppo è troppo Perfetto Ma sai che faccio ragazzi Metto una trappola io qua Mi pare che ce la dovrei avere Trappola A posto Chi viene qua Cazzo Perfetto Riprendiamo No vabbè Possiamo anche prendere questa Creiamo un'altra Perfetto Ok di questa Ok Ragazzi va Madonna Non si vede niente Oddio raga Non si vede niente Sono andato in panico Raga Non vedo niente Minchia bruttissima Raga Non si vede niente Ma io sto nuotando Mai Minchia brutta È claustrofrobissimo No no vai Esci esci Claustrofrobico Proprio A palla Minchia brutta È claustrofrobissimo Minchia raga Ci abiterà un orso Veramente È l'uomo È grande Orso sfregiato Esplora la caverna Nostro obiettivo Ok Raga Io procedo Con cautela Madonna raga Episodio epico Questo A parte che Tutte le cacce Alle belve Leggendarie Sono stati epici Raga Mettetelo Un bel like Raga Un bel Chi è Sento un brutto rumore Non vorrei sia L'orso Non vorrei sia Proprio lui Ragazzi Il grande orso Sfregiato Raga Ma sembra un cinghiale O qualcosa del genere Qua è pieno di È pieno di dipinti Che figo Indaga Vediamo un po' Eh già ragazzi Qua è rappresentato Il grande orso Mi sa È proprio una leggenda Ragazzi Vedete L'hanno dipinto tutto Orso di caverna Averso tanto sangue Oh merda Caccia il grande orso Sfregiato Ragazzi Sfrutta gli indizi Per trovare il grande orso Sfregiato Allora Ok Siamo usciti Sì lo so Lo so Tranquillo Ok Ragazzi Che ne dite Riposiamo fino al mattino Perché io non mi fido Ad andare di notte Vogliamo un po' Di fare il rifornimento Ok Questo ne prendiamo un po' Questo anche Bla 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 Questa anche Poi Questa Perfetto Questa Non possiamo Questa nemmeno Ok Che dite ragazzi No no ragazzi È pieno di lupi È pieno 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 di lupi Riposiamo assolutamente Fino all'alba Vai vai Non mi fido ragazzi A cacciare un orso gigantesco Con Col buio A parte che è pieno di lupi Ragazzi Pure per quello Ah Il mattino Che bello È così ragazzi Tutta altra cosa Cioè nel senso È meglio Cioè meglio Per la nostra incolumità Non per altro Minchia Sfrutta gli indizi Per trovare Ok Cazzo raga Tribune mica Ragazzi Perché corrono? Ok raga Impostiamo la dieta La guarigione di base Mettiamo quella con le foglie verdi Che recuperiamo tre barre di salute Ragazzi Intanto abbiamo Tanto abbiamo 13 foglie verdi Che basta Avanzano Spero Ok ragazzi Nella prima area di ricerca Ovviamente ci sono anche Ospiti Indesiderati Direi Qui c'è un'altra pietra del sud Che prendo subito Perfetto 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 Allora Qua ci sono ragazzi Le impronte dell'orso Mi sa No non sono impronte di orso Forse è sangue No è qualcuno che mi ha trascinato Probabilmente Tengo sotto controllo ragazzi Sempre quelli lì Senere calda Caccettori appena andati Impronte verso nord Tutti gli indizi per trovare il grande orso Mi sa che l'ho sentito ragazzi È lui? Lo sentite raga? Qua c'è anche uno raga Merda Queste sono Porca puttana che impronte Raga uccidiamo questi qua Pian pianino ragazzi Bam Grandi raga Furtivamente È pulita È pulito Ok ora frughiamo i corpi Se mai che abbiano qualcosa di Utile Così Oh cazzo Raga la tigre È una tigre Scappata è scappata Bastarda Raga la tigre non ci ha ferito Pro player Porca puttana Sì però Non mi Non mi convince molto A me sta cosa Ecco che torna Lo sapevo Raga devo ucciderla Per stare tranquillo Perché quella mi insegue Seguiamo il suo sangue E troviamola Eccola ragazzi Eccola Presa E uccisa Ragazzi Avevamo ucciso Nel tirgadenti A sciabola Eccola Grandi Ah questo è l'animale Più feroce Che c'è in sto gioco Ok pelle di tirgadenti lunghi Perfetto Ah le impronte sono qua E lì c'è pure Cos'è Ah la capra Mi sono preso Non fatto Poi ragazzi Sono le impronte Seguiamole Sangue di orso Trappola Prende orso Cacciatori Inseguono orso Fino al loro rotto Ragazzi Ho dei passi Lo sapevo Minchia L'abbiamo proprio scortato Ragazzi Avevo sentito i passi Ragazzi Che stavano arrivando Per quello Stronzo Cacciatori raccolgono a forza Vanno già giù da collina No ragazzi Sto verso non è un cervo Io sento un brutto verso Ragazzi Proprio da orso Proprio da orso E non un normale orso L'orso sfregiato Minchia Bruttisca Ti fa Imi ansia Ragazzi È lui? No mi sa che è un bufalo Uno yoke Ok Dobbiamo continuare di qua Ragazzi C'è un casino di Un orso Un orso Lo sapevo Però non è l'orso Che cerchiamo ragazzi Questo qua è un orso Bruno Normale Però è cattivissimo Se ci vede Cazzo Dov'è? Eccolo Ma come faccio a passare? Via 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 La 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 Via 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 Ok Ok Ma ragazzi Stiamo giocando bene Tartaruga Ciao Ciao Bu Si è andato dentro Legno potrebbe sempre essere utile Qua c'è la pietra Del sud Qua c'è le Oh che belle E qua c'è un'altra pietra Però gli indizi ragazzi portano la Poi c'è quel cacchio di orso Ah non è quello l'orso Qua c'è un Un alveare Ok Scusate ragazzi il telefono Eccolo l'orso Ovviamente sta dove dobbiamo andare noi Mi pare giusto Parco cane raga Questo sarà l'amico Il figlio dell'orso che cerchiamo E niente raga Dobbiamo ucciderlo questo qua Non posso non allertarlo così Sta mangiando qualcosa L'impronte vanno di qua Parco cane Eccolo l'indizio Piano orsetto Non ti faccio niente Indaga Cacciatore attiene un orso E alveare Impronte vanno super valle Ok ragazzi E là c'è altra gente E qua c'è un bufalo Super valle di là Anna di qua Eh siamo sempre accucciati Allora alziamoci in piedi dai Gli impronte di qua Ragazzi qua potrebbero esserci dei jaguari Eh sinceramente Perché questa è proprio una jungle C'è una foresta Ok Lascia un po' di petri ragazzi Che vorrei prendere Sinceramente Sento un altro orso Merda Due orsi che combattono Ragazzi Porco cane Via da qua Ragazzi un orso è morto Ha vinto quello là E lo sta mangiando Porco cane Vattene vattene Che mi prendo La pelle del tuo amico Che hai ucciso Ok Ma è lui? No non penso No no non è lui Questo è un orso Bruno normale Sta bevendo Sento delle urla però Mentre ragazzi Qua mi sa che ci conviene ucciderlo Cioè ci tocca ucciderlo E le impronte dove vanno? Eh l'ali Proprio dove c'è l'indizio Sei messo Grazie orso Eh ti devo uccidere Mi dispiace So che è tosto Ragazzi Uccidere gli orsi Non è facile eh Metto qua in alto dai Incendiamo la freccia Me ne dite Sì dai Ah dio bello Arriva Arriva Morto ragazzi Grandi Grandissimi Ok vediamo l'indizio Morti sono nuove Orso vicino Ragazzi Le cose Le frecce incendiare Fanno sempre danni Cioè incendia tutto Madonna santa Ok Andiamo di qua Dai la caccia Al grande orso sfregiato Ragazzi Siamo vicini E là in alto Ragazzi è lui E' lui E' lui E' lui E' lui Sentiamo anche le urla Degli uomini Che lo stanno cercando Di cacciare Ma non ce la faranno mai Raga eccolo Minchia che bestia Trappola trappola Ok Raga è qua eh Minchia Minchia li ha fatti a pezzi questi Dove è andato Di qua Eccolo E' là raga Eccolo Minchia raga è nero Guarda che bello Porca puttana Lo incendiamo Che ne dite Vai Ragazzi Inizio Merda arriva Porca puttana Ragazzi cosa Saprà anche notare Ah Cazzo Oh merda Raga è velocissimo Anche Via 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 Merda Raga Chiamiamo il nostro Leone nero In aiuto Ah Vieni bello Vieni bello Vieni aiutarmi Eccolo Vai attaccalo Ah Cazzo Ragazzi è tosto È tosto È molto tosto Come mi aspettavo Ok raga è velocissimo Lancia Ah Merda Bam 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 Merda Bam Minchia ragazzi Porco cane Ragazzi lo domeremo questo eh Insegui il grande orso sfregiato Vai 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 Non perde lo tuo E leone Non perderlo Eccolo Dentro con la caverna Ragazzi Eh bello vieni Eh là Merda Vi facciamo le frecce raga L'abbiamo finita quasi Vicendia Cerca il grande orso sfregiato Nella caverna Oh merda Sei stato bravissimo te Sei stato veramente grande Sei stato Bello lui Il mio leone nero Quanto sei bello E' stato bravissimo Cerchiamo sto bestione Portiamocelo a casa Ok raga la dieta Mettiamoci quella normale Della carne E basta Perché Sennò continuano Tutte le foglie verdi Merda raga Orca puttana Che spavento Minchia L'urlo Del verso Dell'orso Fato Impazzire i pipistrelli O qualsiasi cosa Era Non so Dietro Merda Cazzo Corri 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 Curati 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 Siamo senza energia Merda No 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 Curati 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 Raga ci sta Raga mi sono buttato in acqua per salvarmi Il mio leone Lo sta inseguendo raga Oh merda Raga quello nuota eh Oh cazzo sta venendo da me Oh merda Nuota veloce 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 Oddio Vai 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 Merda via da qua Vai bello Via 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 Merda Lancia Bam Rifacciamoci le lanci Raga Ok Insegui il grande orso sfregiato sta scappando ancora Bravo l'hai messo in fuga Eccole eccole lì Andiamo bello vieni Sconfiggi il grande orso sfregiato Quindi raga in caverna combattiamo Un bel like è epico sto video raga è epico Dove è andato di qua Eccolo Eccolo Minchia raga è proprio la sua tana questa eh Prendilo prendilo Arriva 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 Merda Madonna raga via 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 sta arrivando sta arrivando sta arrivando sta arrivando sta arrivando sta arrivando Merda Cazzo Aia Aia non posso morire adesso ragazzi Guardate quanto mi manca Non posso morire adesso Merda ragazzi Non mi lascia curare per niente Ah ok Non ci sono Lancia Sbam Porco cane Merda Sbam Fatto Ragazzi l'abbiamo fatta Vai via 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 Vai via te E' bravo Ragazzi Possiamo domarlo Eccolo Madonna Grazie fatto Peluche Trofeo Velva Grande orso Sfragiato domato Ragazzi è nostro Madonna ragazzi Missione completata Caccia completata Grandi Ragazzi non è stato facile Bestione Minchia che bello Ragazzi Vieni qua Minchia guardate che bello Bello Lui Mamma mia ragazzi Tutto graffiato Che figo Ecco perché siamo sfragiato Guardate come mi faccio Minchia ragazzi che bello è Proprio un bestione Tutte le mie frecce attaccate Però Dai puoi andare Vai Ti richiamerò Quando mi servi Ma che bella Tana che aveva ragazzi Porco cane La sua tana Questa Raga bellissimo Ce l'abbiamo fatta Non ho più legno Però Ok raga Alla cima Dalla cima Di questo Coso Ci salutiamo Eccoci qua ragazzi Dove stava prima L'orso Ragazzi Se il video vi è piaciuto Lasciate un bel like Anzi Facciamo una cosa Usciamo insieme Da sta caverna Prima Poi ci salutiamo Allora Qua c'è anche Un bel alce Morto Da dove si esce Adesso E rifà tutta strada Mi sa tanto di sì Ragazzi Mamma mia raga Battaglia epica Mangiamo che De un poca Cioè Ok Sarà di qua ragazzi Forse sì Sì Ah L'uscita Oddio C'è C'è un win Già catturato Ragazzi Salviamoli insieme No No Me l'ha ucciso Ma vaffanculo Tigre di merda Via Ok Ragazzi Vorrei salutarvi Ma Cioè Oddio Un alce gigante Che ci vuole incorrare Ok Ok ragazzi Ci siamo Oh cazzo No vabbè Non ti ho fatto niente A te Ok Ragazzi Aspettate che lo semino C'è un orso che ci sta rincorrendo C'è un orso che ci sta rincorrendo C'è un orso che ci sta rincorrendo Oh merda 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 Ok Ce l'abbiamo fatto Ah Ragazzi Per questo video è tutto Se il video vi è piaciuto C'è un bufalo Se il video vi è piaciuto Non ti ho fatto niente A te Ma mi riusciate ad ispirare un attimo Ho appena combattuto contro il orso più temibile della terra Per favore Fatemi concludere il video Oh la terra dei mammut Guarda che bella che dolcezza Ok Ragazzi Il gioco comunque è un capolavoro Non c'è niente da dire Ok raga Con questa splendida visione ragazzi Se il video vi è piaciuto Lasciate un bel like Iscrivetevi e commentate E noi ragazzi ci vediamo ad un prossimo video Bella raga